Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara-syedara lôn banmandum, nyoe bacut geutanyoe peugah haba, di mana haba nyang lôn peugah nyoe memang beutôi-beutôi daripada peutanyaan-peutanyaan nyang lôn tanyong-tanyong bak ureuëng gampông, kon di kota nyoe, bak ureuëng gampông. Ataupun dalam istilah jih, jak jak peundapat deungon ureuëng gampông, na lôn piôh padum-padum boh gampông di Aceh Utara, karena memang lôn berasal dari Aceh Utara. Dan juga na lôn piôh bak gampông rakan lôn di Jeunieb, kemudian di Sigli juga, ataupun Aceh Pidie na lôn tanyong-tanyong bak rakan-rakan dan bak ureuëng-ureuëng gampông rakan. Juga na lôn tanyong-tanyong dan seuring lôn tanyong-tanyong bak gampông-gampông hinoe di Aceh Rayeuk. Syedara-syedara banmandum, di mana nyoe kon lah karangan, teutapi memang fakta dan realita nyang na di teungoh-teungoh masyarakat. Apabila syedara-syedara ragu, nyoe jeuet neutanyong, jak jak peundapat deungon masyarakat-masyarakat gampông pat mantong, baik di Aceh Utara, Aceh Pidie, Aceh Timu dan Aceh Rayeuk. Jadi lôn tanyong peumasalahan jih, soe tapiléh keu gubunur bak 2024 nyoe? Nyan peutanyaan. Jadi rata-rata ureuëng nyang jaweueb nyan geutanyong ilée balek. Nah, teuma soe-soe, soe-soe nyang ék keu gubunur bak 2024 nyoe? Sehingga lôn jaweueb, nah, meunurot lôn nyang pasti dilée ya, nyang pasti dilée ya, meulalu Partai Aceh Mualem ataupun Muzakir Manaf. Dan le cit eunteuk daripada tokoh-tokoh nyang laén, daripada partai-partai laén nyang galom tateuoh jinoe. Teutapi nyang ka tateuoh jinoe, nyang ka dibicarakan adalah Muzakir Manaf. Teuma peue teuma geujaweueb di ureuëng gampông nyan? Nyan lucu abéh. Peuet boh peursi, peuet boh macam jawaban. Nyang saboh macam, meunyoe si Dakir nyan, ya, si Dakir ju keu ureuëng gampông. Memang ureuëng gampông le nyang hana roh geukheun Muzakir Manaf ataupun Mualem, si Dakir ataupun si Mudakir. Meunyoe si Mudakir nyan, nyan han ék tapiléh lé. Pakon? Sabab si Mudakir nyan ka lheueh tapiléh nyang ka lheueh watée keu waki jih, keu waki gubunur. Dan watée tapiléh Irwandi, jih si tukang dukong si Dakir nyan nyang geukheun. Pajan teuma Irwandi watée phon iék watée independen, kon si Dakir si tukang dukong geukheun. Keumudian nyang keudua kali ka lheueh tapiléh si Dakir, keu waki Zaini Abdullah. Geukheun di ureuëng-ureuëng nyan, entah ya, entah tidak, entah pih ureuëng nyan geuteupeue ataupun memang haba-haba mantong geudeungoe di ureuëng nyan, bék laan jih nak pike keu geutanyoe sabé keudroe-droe jih hana beureh si Dakir nyan, nyan na geukheun. Teuh hana beureh. Hai ngon gubunur seundiri ngon Zaini Abdullah sabé meudawa. Sampoe rab-rab han geupakée lé si Dakir nyan. Nyan saboh peursi. Saboh peursi. Dan le ureuëng nyang peugah meunan. Di peursi nyang keudua, meunoe geujaweueb, "Teuma soe cit tapiléh meunyoe kon si Dakir?" Ya. Hana geukheun Muzakir cit. Soe laén tapiléh meunyoe kon si Dakir? Kareuna jinoe nyang ka taturi lé si Dakir. Arti jih Muzakir Manaf. Nah, meunyoe nyang laén galom taturi. Dan pun ka le dak gubunur-gubunur laén tapiléh nyang barokon, lagée nyoe cit. Cuman, kareuna awaknyan ka jimuprang, ka ka hék jih bak jimuprang, dan mungkin na pembangunan-pembangunan daripada dana otonomi khusus nyang ka jiwoe gara-gara prang, ka kheueh daripada tapiléh ureuëng laén, göt tapiléh si Zakir. Nyan kheun ureuëng nyan. Meunan geukheun. Nyang saboh peureusi teuk meunoe jijaweueb oleh keubanyakan rakyat di gampông. Nyan. Aléh memang fanatik, ataupun gagal paham jih, ataupun memang kon gagal paham, memang sangat memahami. Keubanyakan daripada masyarakat gampông nyang na di Aceh Timu, Aceh Utara dan Aceh Pidie, nyoe mantong geuidolakan Muzakir Manaf. Arti jih, óh tatanyong, kareuna ureuëng laén memang ureuëng gampông memang hana geuturi, nyang senter geuturi Muzakir Manaf, ilôn meunyoe kon si Muzakir, meusidroe han kupiléh. Teutap si Muzakir. Ureuëng laén piléh ju, ilôn teutap si Muzakir. Keumudian dan saboh peureusi teuk nyang cukup hayeue lom. Meusaboh han kupiléh. Ha. Nyoe meusaboh hana kupiléh gubunur kali nyoe. Soe nyang ék, hana peureulée jak pike keu masalah nyan. Nyang peureulée pike keu nanggroe. Meunyoe ék tapike keu nanggroe, keu gubunur ngon keu partai nyan hana peureulée jak pike. Ha, keu. Hana pakon. Gubunur nyan hana jiteumeung jak pike keu nanggroe lé. Beulaan keu nanggroe jipike. Meuurosan droe keudroe jak keunoe keudeh han ék jiseumiké. Ha, jak pike keu nanggroe teuk. Ha. Sabab meunoe peunilaian ureuëng nyan. Asai ka duek keu gubunur ataupun na jabatan-jabatan nyang laén, nyan ka hana lé, ka gadôh laju peumberitaan teuntang nanggroe, ka hana peugah lé. Meunyoe watée keuneuk ék, baik keu gubunur ataupun keu keutua dewan ataupun anggota dewan, nyan peugah keu peujuangan. Peugah sabe peujuangan akan meunoe, akan meudeh tapeugah nanggroe nyoe, beugitu ka geuék, nyan hana teuingat geuh lé. Nyan nyang le lôn deungoe nyang lagée nyan. Jadi dapat tapeudapatkan peuet boh peundapat nyoe. Peundapat nyang le adalah beurangkaki beurangkaban, nyang peurtama teutap kupiléh si Muzakir. Nyan peundapat nyang le saboh. Peundapat nyang le lom, meusidroe hana kupiléh lé, kareuna asai ka na jabatan, hana lé jipike keu nanggroe. Nyoe kheueh jajak peundapat nyang lôn tanyong padum-padum droe ureuëng, kon haba lôn karang-karang, kon haba lôn peuna-peuna, dan kon haba fitnah, kon haba rekayasa. Meunan jijaweueb lé rakyat. Nyang phon, versi nyang phon, han geutem piléh lé Muzakir Manaf, kareuna peungalaman-peungalaman lagée tapeugah bunoe. Nyang keudua, soe cit tapiléh meunyoe kon Muzakir Manaf nyan, meunyoe kon si Zakir. Kareuna ureuëng laén taturi bitan. Nyang keulhée, beurangkaki beurangkaban, teutap geupiléh si Muzakir. Nyang keupeuet, meusidroe han jitem piléh. Hana peureulée pike lé keu gubunur, hana peureulée pike lé keu partai, peureulée meunyoe tapike, meunyoe ék tapike, pike keu nanggroe nyoe. Ha, awaknyan ka sibuk, hana teumeung pike keu nanggroe. Meunan peundapat. Peuet boh kursi, dua boh kursi nyang keubanyakan, yaitu piléh si Muzakir dan hana piléh saboh pih. Nyan nyang le. Nyan keuban syedara-syedara meutuwah. Meunyoe nyang gubunur-gubunur laén memang galom taturi soe-soe nyang akan ék. Nyan peundapat daripada rakyat. Maka nyoe kheueh seukeudar bayangan nyang beutôi-beutôi tatanyong daripada rakyat. Maka jeuet tacép-cép dan tapeunyum-peunyum toh nyang beutôi di antara peundapat nyan. Maka, inoe keu mantong, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.